Yes. Uminneq naammassivoq. Piffissaqartitaasoq. Uminnermut piffissaqartitaasoq minutsit qulit naammassipput taamaasilluni. Unammineq aallarteqqinneqalerpoq. Uanilu unamminerup immikkoortuata aappaani NÛK arsamik aallartitsisussooq. NÛK quleraqqalluni siuaqqavoq, K-1933 ataaseqaqqalluni kinguaqqasoq. Ikani paanit teqeqquata nalaaniittoq. Nasak aallartinneqareeriarpat. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteriarnanngussaaq. Arsartussat piareersimapput. Dommerillu aamma piareersimallutik. Natermik aallarterisoq piareermat unammineq aallartinneqaqqippoq. Lola Platou. Karutal. Nummer 7, Kiatilik, målmand kiserngorukkaluarpaa, Nunni Brønlund. Målmand toraanginnarlugu. Karutal, Nunni Brønlund, Lola Platou. Nummer 4, Kiatilik, Laina Amaktaneq. Målissaavan periarfissanik pissarsigaluarpoq sakkortunngitsumilli. Aajuna Nunni Brønlund. Assut NÛK-kkut målissaavanit misiliisariaraluarput. K-33-kkulli arsartuusut aamma assersaarilluarput. K-33-kkut målmanderisaat. Naluara seeqquminiunersoq imaluunniit singernerminit annersimammat. Unammineq unikkallartinneqarpoq. Ajornerusimannginnami isersimaannalerpoq. Taamaalluni NÛK talerpiata tungaminniit teqeqquanit qeqqanoorissaminnut piareerput. Kingukanneq. Laina Amaktaneq. Misiliigaluartoq målilli toraarnagit. Nuka Papi. Ilimanit tunniussaq iluatsikkaluaraa. Aana. Målip eqqaanit Karutal. Kisimiilluni utaqqisoq tunigaluarneqartoq. Taanna Amaktaneq saamimminik. Sakkortuumik misiligaluarpoq, naamik, Nunni Brønlund. Aana Avia Isaksen, målmand katanngornissaanut periarfissarsingajavilluinnartoq. NÛK-kkut arsaq kingumukanneq Karo Dahl. Laila Platomut. Aanalu Karo Dahl. Nunni Brønlundimut tunniuteriaraa. Nummer 8-mit Kiatillip Angajaaq Davidsen arsaq sinaanut anisereeraa. NÛK. Nunni Brønlund. Måli toorarluaraluarpai. Utersaarneranilu Laila Plato. Nummer 5-imik Kiatillip NÛK-kkut ilivaartillugit isertitsivoq. Aviaja Isaksen. Iliminit Nancy Ellingsgaard tunigaluaraa. Laila Plato qaangillualaaveriarluni qanormita iliminut. Målip napasueqquinnarlugu nummer 4 Kiatilik Laila Amaktaneq misiligaluartoq. Dommerborderimit atortunik Laila Plato, NÛK-mi arsartuusoq sakattaasimammat K-1933 frisparkimik pissarsivoq. Clara Christoffersen aqitsisuusoq. Målillu eqqaaniittumut Nancymut arsaq tunniuteriaraa NÛK-mi siulliuffigineqartoq. Imminut inersilaannguarluni periarfissanik pissarsinngitsuulaarpoq. Aviana Aratsi periarfissarsiorneqartoq Clara Christoffersenimit arsaq anisinneqarpoq. Christian Josefsen, Aviaja Isaksen, tunuatungaanut tunioraallutik periarfissarsiorput. NÛK-kkut tunioraallualaarlutik målissaavaniit misiliigaluarpoq målmand toraanginnarlugu. Emma Thomsen. Kingumukanneq. Illuatungaanit Nina J. Thyssen. Misiliigaluartoq. Utersaarnerani Emma Thomsen arsaq tigoqqillugu misileqqikkaluartoq. Aviana Maratsi. Sakkortunngitsumik målmand toraanginnarlugu. Sakkortungaatsiartumik Emma Thomsen misiliigaluartoq. K-1933. Team timeoutertoqanngilaq. Kisiannili K-1933 anisimagallartuni Vestimik atisoqaqqaarnissaa dommerinit piumasarineqarpoq. Naamik, K-1933 arsartuusoq. Anniartoq. Taava K-1933 arsartuusoq Nuka Papi, unamminerisa siuliini målmandiareersoq. Målinut tulaqqissimavoq Vestimik atiseriarluni. NÛK-kkut periarfissarsiornertut Clara Christoffersen ungasianiit målit toraarnagit misiliigaluarpoq arsaq sinaanut anisiinnarlugu. Nummer 17 qeqqanoorivoq iluatsillugulumi. NÛK-mi nummer 2-mi kiatilik Nivi J. Thyssen NÛK-kkut 12-eraartillugit isertitsivoq. Minutsit tallimangajaat ingerlareersut NÛK-kkut 12-eraarlutik isertitsipput. K-1933 ataaseraaqasoq. Ida Julie Andersen isertinneqarsimavoq. Evita målip saavanit kisimiittoq nummer 8 kiatilik Julie Pedersen tunigaluaraa. Aanalu nummer 8 kiatilik Arnai Araq målmand kisanngorakkaluarpaa. Målilli toraanngitsoorlugit. Tunioraallualaaleraluarput. Julia Pedersenilli arsaq angumerinngitsoorlugu arsaq sinaanut animmat. K-1933 sinaaniit arsaq aallartikkaat. Clara Christoffersen ungasianiit måli qulaatiinnarlugit. Evita Olsvig. Nummer 13-imut Michelle Singertammut tunniussaa. Iluatsinngitsooreersoq. K-33 periarfissamik pissarsingajavilluinnarpoq nummer 6-imik kiatilik Ria Nielsen. Ida Julie Andersen, qanormita ungasianiit nammineq misiliigaluarpoq, Clara Christoffersenillu toqqiinnarlugu. Tunniuteriagaq inuttaanuunngitsoorneqartoq. Målimiit Nuka Papip arsaq aallartissuaa. Aanalu periarfissaq naammalluartoq. Sakkortunngitsumilli målmandillu Nadia Aajap Lundblad arsaq anisimmagu. K-19-33 talerpiata tungaminninngaanniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Aana periarfissaq naammattoq. Nummer 8 kiatilik Arne Jakob Davidsen. Målmand kasangoorluinnaraluarpaa. Målilli uniuinnarlugit. Aanalu aamma målmand kasangookkaluarpaa. NÛK-milli angumerineqarluni. Julie Pedersen, Evitamut. Evita Olsby misiligaluartoq. Ida Julie Andersen sakkortunngitsumik misiligaluartoq. K-19-33-kkut målmanderisaata Nuka Papip arsaq periaraluarlugu. Naamik, Evita Olsby saamimminik talerpimminillu aqitsilluarsinnaavoq. Kisianni soorlu saamiusoq. Karo Dahl, Laila Plaatulu isertinneqarsimapput. Målittoqarluaraluaraa Nuka Papip arsaq asserluarlugu. Målip napuusuanut arsaq tuuteqarluni anillassimammat. Aanalu Nuka Papip ungasianiit målimiit målinut misiligaluarpoq. Clara Christoffersen. Tassa NÛK-kkut maannamut periarfissarsiorlutik arsaq paarinerujussuugaat. K-33-kkut arsaq tigugaangamikku. Arpatasserianngikkunik ungasianiit misiliisaraluarput. Arsarli annaaqqiinnarlugu. Nadia Lundblad. Laila Plaatsu. Lorena. Målerniartusaarriarluni. Målisinnaanittumut Karutaalimut tunniuteriareeraa. Nuka Pepip arsaq annaalluareeraa. Rune Brønlund. Laila Platou, Rune Brønlundimut. Arsaq sakkukkingaalaarlugu misiligaluartoq aajanalu. Nummer 10 kiatilik målmand kisinngorullugu. Parma Lennart misiligaluarpoq. NÛK-kkunnilu målmandiup aappaa isertinneqarsimavoq. Nummer 15 kiatilik Karoline Petersen. NÛK-kkut qummussaassussillutik tunioraannertik iluatsereersoq. Nunni Brønlund nummer 27 kiatilik pingajussaanerluni NÛK-kkut 13-eraartillugit isertitsivoq. Laila Platou arsaq qumkaaterusaarlugu illuatungaanut. Nunni Brønlund. Målmand kisinngorullugu. Sakkortunngitsumillu malitsiinnarlugit isertitseqqippoq nummer 27 kiatilik Nunni Brønlund. Minutsit qulaaluit sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Parma Lennart, kingumakanneq Aviaja Isaksen. Ungasianiit måli toraarluaraluarai, målmandili aamma toraaginnarlugu. Aviana Maratsi målip eqqaaniit utaqqilluataavereerluni. Nummer 9-mit Emma Thomsenimit tunineqarnermi kingorna NÛK-kkut 15-eraartillugit isertitsivoq. Malitsiinnarlugulu aamma K-1933 team timeout. K-1933 arsaq qeqqaniit aallartissuaat. Nancy Ellingsgaard. Ellingsgaard. Aviaja Isaksen. Qatanngoq Aipi. Clara Christoffersen. Aviana Maratsi. Periarfissarsingajaavittoq. Arsaq målmandimit siulliuffigineqareersoq. Nummer 17-imik kiatilik. Misiilli Singertat. Målit napasuat niulaannguarlugu misiliigaluarpoq. Clark Christoffersen. Aviaja Isaksen. Siuarsimasuusoq Nancy Ellingsgaard tunigaluarpaa. Emma Thomsen, målmand kasanngorukkaluarlugu. Nuka Papilli inissilluarnermigut arsaq assereeraa. Emma Thomsen qaangiiniartoq. Isaksenip Nancy arpatasseriaraluaraa. Inattulinngitsuulaarluguli. Aviana Maratse ungasianiit nammineq misiliigaluarpoq. Emma Thomsen målernaartuusaariarluni. Christina Josefsen toqqiinnarlugu. Aviana Maratse qanormita. Måli toqqarluaraluarlugu Nuka Papilli aamma. Arsaq naatiinnarlugu. Sakkortungaatsiartorsuarmik Emma Thomsen isertitseriaraluarpoq. Målillu toqqarpallaarnagit. Ria Isaksen. Tunniunniartuusaarluni qaangeriarluni. Emma Thomsen. Qaangereeriarluni. Tuniorallualaaveriarlutik. Naggaserluanngitsuulaaraat. Nivi J. Thyssen qeqqanuungaa nummer 17-imit. Camille Egedemit arsaq angerlarinngitsuulaarneqareersoq. K-33. Minutsit tallimat sekundillu 27 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK 15-ereeqqalluni siuaqqavoq, K-1933 ataaseraaqqasoq. Christina Josefsen. Nummer 6-imut Rie Nielsenimut tunniuteriaraa. Iluatsinngitsooreersoq. Evita Olsvig. Ida Julie Andersen, arsaq sinaaniit, naamik, Evita Olsvig, måleqqaaniittumut nummer 13-imut tunniuteriaraa, angumerinngitsoorneqartoq. Nuka Papi, K-1933 målmandiat, tunniussaaq, nittaanooraluartoq. Evita Olsvigimit arsaq anisinneqarsimammat. Christina Josefsen. Kingumukanneq Clara Christoffersen. Ungasianiit toqqaannaq misiliigaluartoq. Julie Pedersen, Evita Olsvig. Måleqqaanit. Tunniussaarneqarpoq. Julie Pedersen. Siullermeerluni iserteriaraa målip nappasuanut. Målip nappasuat toraaraluarlugu utersaarneranit. Naappassaaniarluni isertippaa. Naappassaanik misiliinerminit. Taamaalluni NÛK 16-erarluni isertitseqqippoq. Clara Christoffersen. Ungasianiit sakkortunngitsumik misiliigaluarpoq. NÛK-kkunnilu nummer 8-mik kiatilik Julie Pedersen saneqqutsereerluni kingusinaalaar Clara Christoffersen. Niuatigut isummissimammagu aqitsiliivissoq. K-1933 frisparkertinneqarput. Målit toraarluaavikkaluarpai. Målmandilli Karolinep arsaq angumeqqaarlugu anisikkaa. Evita Olsvig. Evita Olsvig qanormita. Ungasianiit målip nappasuat eqquinnarlugu misiliigaluarpoq. Misilissinnartat. Ida Julie tunioraallutik. Nummer 8. Målit qulaatilaanngorlugit. NÛK-mi arsartuusoq Julie Pedersen misiliigaluarpoq. Ida Julie, målmand kiserngorluinnaraluarpaa. Toraanginnarluguli. Minutsit pingasut sekundillu qulit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. NÛK 16-eraqqalluni siuaqqavoq. K-1933 ataaseraaqqasoq. Mama Lennert. Aviaja Isaksen maanna kiserngorullugu. Målmandili aamma eqquinnarlugu. Arsaq titarnerup killinganiit. Aallartinneqartussaq. Målitoqarluaraluarpoq Karolinalu arsaq akuinnarlugu. Ingerlatiinnarlugu. NÛK qummut saassussigaluartut. Julie Pedersen. Evita Olsvig talerpimminit ungasianiit misiliigaluarpoq sakkortunngitsumilli. Paama Lennert målmand kisanngorullugu, målmandilli Karolinap sassarluarnermigut arsaq sinaanut anitippaa. Taamaalillutik K-1933 sinaaniit arsaq aallartissuaat. Evita Olsvig, Julie Pedersen, tunioraanniartut, Avia Isaksenimit unitsinneqarput, taamaalilluni sinaaniit K-1933 arsaq aallarteqqippaat. Laila Platou iseqqissimavoq, illuatungaanilu Karo Dahl. Paama Lennert. NÛK-kkut eqqissiullutik arsaq tunuani. Laila Platou qanormita. Nammineq ungasianiit misiliigaluarpoq. Nummer 4, målitoqarluaraluarai Christina Josefsenimit arsaq attorneqarnermi kingorna sinaanut anillareersoq. NÛK sinaaniit arsaq aallarteqqippaat. Nunni Grønlund ungasianiit misiliigaluarpoq målilli qulaatiinnarlugit. Laila Platou, Karo Dahl, tunioraateriarlutik. Iluatsinngitsuulaaraat NÛK-kkut. Talerpiata tungaminninngaanniit teqeqquaniit qeqqanoorussapput. Ainalu periarfissaalluarsinnaasoq. Kisiannili Karo Dahl piareersimalluarpoq målmandilu kusanngorullugu. Nummer 4-mut Laila Amakkanamut tunniukkaluaraa. Nuka Papi piareersimalluarpoq. Karo Dahl målmandi toraanginnarlugu. Sekundit 20 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aqatannguaq Aipip målmandiunani arsaq ittungajavippaa. Aana Karo Dahl sekundit arfinilinnanngortut. Nunni Brønlund. Unammineq taamaatilivissoq isertitsingajavippoq, taamaalilluni NÛK 16-ereerluni ajugaavoq. K-1933 ataaseraarluni ajorsartoq. Unammisut imminut qujaffigereerpata arsarluarnerpaamillu toqqaasoqareerpat nalunaaqutaq arfinernut tanneq quli mikrofoni ikeqqikkumaarparput. Taamalu unamminermi arsarluarneqaanut toqqagaavoq Qaqortuni nummer 5. Nummer 5. NÛK-mi arsartuusoq Laila Plato. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq. Taamaalilluta mikrofoni qamilaarsinnaanngorparput. Nalunaaqutaq 12.40 uteqqissuugut. Tullinnguullutillu unammissapput uani ullormi kingulliullutik unammisussat tassaasut Kussak, naamik, N85 unammissallugit Kussak 45.